Wasomanga mupiira wakola ki? Katonda alondera omuntu talent nga bwayenda. Nze nali mukini wa makina. Hey. Eh, nali muna music, MDD, music dance and drama, nga nkina mu primary school. Yes. Bwe nakulaakulana mu myaka, era mu kuba MDD naaba nga ndi ate prefect. Aye nagema ino gwa bya bukulembeze. Ogwa career y'okwemba nakola ki? Nagudropinga. Natandika ebyobukulembeze mu ssomero mu primary school. Nali health prefect primary. Twatambula tutyo naba namala ku P7 naba information prefect. Nasoma mawulire. Eh? Eh, nali kuna mawulire eyali eyaliwo ebiseera ebyo Yes, sir. mu primary school. Hey. Yes. Aha. Bwe twakulaakulana mu secondary oba kyetaagisa okukyogerako Nkyogere. naabanga era career y'obunamawulire tyagikomyawo. Eh, Era wagitwala. naabanga ndi information prefect nga nona baluwa ku post office ebiseera ebyo okudireetera abaana mu masomero. Mu masomero. Era nga ninze nconnectinga Straight Talk Foundation olwa byamawulire n'amasomero. Youth Voice ebiseera ebyo nga era history aliwo mungi nga twali tugemaganya ino Straight Talk Foundation mu Iganga ne district edini mu Uganda ne Uganda okuvaliza awalala. Yes. Naabanga kyo bwe natandika okutambula obulamu bwendimu olwaleero. Yes. Bwe twamala awo era obukulembeze bweyongerayo mu maiso. By the end of senior 6 nali era information prefect. Eh, nga ndi muntu wa byamawulire. Oli wa byamawulire. Aye ate buti olwaleero ndi educationist. Mungu bwona bwateekateeka Kale bwe nkyaza omunamawulire Yes, sir. nga iwe owabikugukamu Yes, sir. oli kwogera n'omunamawulire Yes, sir. eyawummula. Yes, sir. Ah, Seeka, eisomero lino okulitandika endowooza yakuvaala okutandika eisomero lino kubanga okutandika eisomero tikyangu. Mbeera gye wabitamu okusoma ki? Ekyo kyo kibuuzo kirungi. Eisomero lino lirina history y'amaanyi. Lirina emisingi esatu. Yes, sir. Omusingi ogusooka kirooto Kyali kirooto. ky'abazaire baife abaaleeta ebyendegereza mu kitundu kino okuva emyaka egy'olukumi n'olunaana ekyenda okutuuka mu 1940. Abazaire baife bataata baife baalinga omulimu omukulu gwa kugunjula iggwanga mu bitundu eby'endawulo n'okuva mu 1940 ng'abazaire bamaze okukula paka mu myaka gya 90 nga ife tumaze okuzaalibwa nga tubona olutalo lunene balwanisa education era n'abamu ku bafounder b'amasomero agali mu kitundu kino agasinga bungi masomero malwaliro. So kyabanga twakula nakyo nti omuntu asaana okukolera abantu okwiza eri abantu olw'enkulaakulana. Emisingi esatu gye okwokubiri engeri ye twazaalibwamu. Twazaalibwa ne mukaire waife eyasoma era mukaire waife oyo yabanga ekirooto kye kyali kyaku women emancipation, okusitula embeera y'abakazi Y'abakyala. Era yakikola mu disitulikiti ye n'eiganga ne disitulikiti egindi. Yamaliriza ng'abona nti yeetaagaire ewaka. That's why nkoye nti Rukaiya erina foundation esatu. Esooka, it is historical. Eyokubiri, it is by motherhood. Eyokusatu ife. Ayinda kwogera ku eya wagati male katono. Yes, sir. Omukaire bw'alowooza okwira okutandika enkulaakulana y'omwana omuwala yatandika ka kindergarten. Ebiseera ebyo baali bakeeta Green Valley Kindergarten. Eka atandikira? Green Valley. Nga katono ino, katono ino. Nga tosuubira nti kalifuuka ensonga oluvannyuma lw'emyaka egiiririire. Bwetumala okukula tumaze okusoma, yatugemya obuvunaanyizibwa.